Huv ob lub a. Tau a. Hmoob coob tshaj na, no hais tias, quay phim tuaj kuv yug xwb hais lo lus. Hmoob coob kawg, peb tseem noj su na, tsis tau sawv kev na no tias. Nqaij tshuav ntau. Nqaij tshuav ntau siv no. Lawv kaub yau kua tsis muaj, nqaij tshuav ntau siv ka txhob txhawj li. Txhua yam ces puab hais tias zaub tsis muaj rau kua ntau ntau na, zaum no zaub muaj tsis muaj kua. Ib zaug no nqaij ntau kawg. Neej kiag twm ni. Txiv neej kiag tsis lwm nrug kuv quaj. Txiv neej, lwm quaj video, lwm quaj video na. Nej tsum mas nej tias yawg tim no mas ruam tshaj hab tias ho thiab na. Kuv sib kis txeb ces mas ntsug tsis quaj ua nrad, cov poj no no. Ua kab kiag na. Cov zaub huv rooj no, kua yuav Hmoob mas tsis yog, kua yuav zaub. Lawv tias lub zos no xam mus nqaij noj.